The goal of Baba Haider Khan Girl Child Project is to advance gender equality by empowering girls and focus on the education, empowerment and marriage support for less fortunate eligible girls. I'm Dr. Vandana Lal. I'm the Executive Director of Dr. Lal Path Labs. I first came in touch with Baba Haider Khan in the year 1979 after my marriage, and gradually over the period of several years I understood his teachings, and I also understood that it's very important to help people to be compassionate and to have gratitude in life. With this concept in mind and keeping Babaji's teachings as a philosophy behind the whole project, I initiated the Girl Child Project in the year 2016. The aim of this project was to help the girls who are needy, from poor families and who require education, who are keen to study but have no means to study. So we initiated this project of Girl Child, which was known as Baba Haider Khan Girl Child Project. Basic education is essential for a girl child in India for numerous reasons. हम लोग इतने समर्थवान नहीं हैं कि बच्चों को आगे पढ़ा सकें, तो उनने जो है हमको एक बहुत अच्छा वो दिया है कि जैसे कि हमारे बच्चों की पढ़ाई लिखाई के लिए, हमारी बेटी की जो है भविष्य के लिए उन्होंने ये स्टार्ट किया था कि ये कन्याओं को पढ़ाने के लिए देखा तो हमको ये सेवा प्रदान करने लगे। तो हमारे बच्चों के भविष्य के लिए ये बहुत अच्छा काम कर रही है। वंदना मैम की फैमिली ने मुझे भी एजुकेट करने में काफ़ी सपोर्ट किया था। पहले मैंने बीएड किया, एमए किया और कंप्यूटर कोर्सेज किए, तो उसमें मुझे बहुत सपोर्ट मिला था इस फैमिली से। अभी वंदना मैम की सपोर्ट मेरे बच्चों के एजुकेशन में भी मिल रही है और इससे बेनिफिट्स मिल रहे हैं जो हमें, उससे हम बहुत थैंकफुल हैं मैम के। There is continued inequality and vulnerability of girls in higher education. In order to fight against the socially construed gender biases, girls and women have to swim against the system that requires more strength. Such strength comes from contributing in their higher education further. ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਅੰਜਲੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਸੈਕੰਡ ਈਅਰ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦੀ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਹੈਦਾ ਖਾਂਡੀ ਸਮਾਜ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸਟੱਡੀ ਅੱਗੇ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕਿ ਹੈਦਾ ਖਾਂਡੀ ਸਮਾਜ ਦੇ ਗਰਲ ਚਾਈਲਡ ਸਮਾਜ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਸਹਿਯੋਗ ਮਿਲਿਆ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗੀਆਂ ਹੋਰ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਂ ਹੈਦਾ ਖਾਂਡੀ ਸਮਾਜ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਇਹਨਾਂ ਕਰਕੇ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਮੈਂ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਹੈਦਾ ਖਾਂਡੀ ਸਮਾਜ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰਨ ਦਾ ਅੱਗੇ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਬੀਐਡ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਹੈਦਾ ਖਾਂਡੀ ਸਮਾਜ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਪੂਰੀ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ। Over a period of these, from 2016, we have nearly 150 girls. This is not only helping them for their education, which includes primary education, middle school education or senior education, but also helping girls to go into colleges, those who are deserving. And in fact, we have medical students whom I am sponsoring now through this project. The vision of this empowerment initiative is to provide girls and women in rural India with the tools and opportunities necessary to chart their own destinies. We enroll girls and women from the poorest sections who are unable to pursue further education due to financial constraints in Certified Ophthalmic Paramedic (COP) program. COP कोर्स करना चाहती हूँ। कोर्स बहुत बेनिफिशियल है। फैमिली की कंडीशन बहुत पुअर होती है या वो गर्ल्स को इतना हैवी कोर्स नहीं करा सकते हैं। इट्स अ वेरी बेनिफिशियल कोर्स स्पेशली फॉर दोज गर्ल्स हु कांट अफोर्ड द फीस फॉर देयर फर्दर स्टडीज। थैंक यू बाबा हेड़ा खान गर्ल चाइल्ड प्रोजेक्ट। In addition, also help the girls to get married, putting the money in the girl's account so that she is financially independent the moment she goes into her in-laws' house and her husband's house. हमने अपनी बेटी की शादी तय करी थी तो हमें पैसों की कमी पड़ रही थी। बाद में फिर हैड़ा खान में हम कार्ड देने गए, फिर हमें वहाँ से फ़ोन आया, बोले वंदना मैम ने आपके लिए इतना पैसा भेजा है। In addition to the education, this project also aimed at the vaccination and also by improving the personal hygiene, and the aim was to bring up the levels of sanitation in the villages of the rural population. This aim mainly included not only the young girls but also their mothers, so that the menstrual hygiene could be improved
The women are the ones in villages we found that they do maximum work and they do hard labor, and it was very important for them to maintain their personal hygiene so that the health of the family could be maintained. And if the woman is healthy, woman is financially independent, then the whole society improves. You educate a girl, you educate the whole family, and that is the concept behind the Girl Child Project. Thank you. Thank you, Vandana ma'am, and also for Girl Child Project.